Shalom, povu Maromak nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun. Ohin ita sei estuda, ou ita sei aprende kona-ba Na'i Maromak nia liafuan. Iha tema ne'ebé ke ohin ha'u hili maka diálogu ho Na'i Maromak. Ha'u no ita presiza haklean ou iha diálogu ho Na'i Maromak. Ha'u konvida ita-boot sira hodi loke ita-nia Bíblia iha Pertama Samuel, kapítulu 1, versíkulu 2. Pertama Samuel, kapítulu 1, versíkulu 2. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia hanesan ne'e: Nia iha feto rua, ko'alia kona-ba Elkana. Ida naran Ana, ida fali naran Penina. Penina iha oan barak, maibé Ana la iha. Entaun, ohin ita sei ko'alia kona-ba Ana, feto ida ne'ebé kaben, maibé feto ida ne'ebé ke iha mehi, feto ida ne'ebé ke iha projetus, feto ida ne'ebé ke la konsege kous oan. Iha tempu uluk ne'ebá, iha katuas ida ou iha ema ida naran Elkana. I nia iha feen rua. Ita-nia tempu, ita-boot sira hatene katak tempu Kristu ne'ebé Jesus determina hodi ita iha feen ida de'it. Maibé tempu uluk ne'ebá, tempu kriasaun, ou tempu prokriasaun, sira iha, ou sira bele iha feen barak. I Bíblia ko'alia kona-ba ema ida naran Elkana ne'ebé iha ona, ne'ebé iha feen rua. Ida naran Penina, ida fali naran Ana. Ana, feto ida ne'ebé ke hamta'uk ba Na'i, feto ida ne'ebé ke respeita Maromak nia atan sira, sempre bá halo tuir, ou sempre halo tuir buat ne'ebé Maromak determina ba nia. Ema ida ne'ebé ke, mai ita dehan katak ema ida ne'ebé ke gosta halo tuir Na'i Maromak nia liafuan. Bíblia dehan katak Ana, feto ida ne'ebé ke nia la iha oan. Tanba la iha oan, nia hetan prekonseitu, diskriminasaun iha nia tempu ne'ebá. Tanba tempu uluk ne'ebá, feto ne'ebé ke la iha oan, ke labele kous oan, feto ida-ne'e, sira dehan katak feto ida-ne'e la fó fuan, feto ida-ne'e mai ita dehan katak maran. Entaun, hetan prekonseitu husi sosiedade, husi família, ida-ne'e halo Ana ninia fuan triste tebes. Ana, wainhira nia la'o iha sidade, wainhira nia la'o iha nia suku, nia sempre hamnasa. Husi liur nia hamnasa. Maibé husi laran nia sente kanek. Iha versíkulu 7, Bíblia dehan katak Ana nia hanesan ema ne'ebé ke hela ho nia, provoka nia, sadik nia. Ema ne'ebé ke hela ho Ana, hamutuk ho ninia la'en. Ema ne'ebé ke besik Ana sempre provoka nia, dehan katak ema ida-ne'e, ou feto ne'e, feto ne'ebé ke maran, la fó fuan. Iha versíkulu 7 no versíkulu 8, husi Pertama Samuel, ohin ha'u ko'alia kona kapítulu 1, Bíblia mós dehan katak feto ida-ne'e naran Ana, nia fuan laran nia sente kanek. Iha fuan laran nia ladún kontente. Iha fuan laran nia subar buat barak. Iha versíkulu 8, Bíblia dehan katak Elkana, Ana ninia la'en, husu: Tanbasá ó tanis beibeik? Tanbasá ó hanesan ne'e? Ó nunka kontente. Ana ladún kontente. Tanba Ana haree ninia kolega sira, ou ninia kolega, iha oan barak. Tanba Ana haree maka iha ninia bairru ne'ebá, ema hotu-hotu ou ema barak iha oan, kecuali Ana. Entaun, ida-ne'e halo Ana sente triste. Ida-ne'e halo Ana preokupa barak. Maibé, ha'u gosta iha versíkulu 9 katak Ana foti desizaun ida, ou Ana determina iha ninia fuan laran la hakriik ba situasaun. Ana ninia situasaun ne'ebá situasaun ne'ebé ke difisil tebes. Bíblia dehan katak família despreza nia. Bíblia dehan katak sosiedade despreza nia, tanba nia la fó fuan, ou tanba nia la kous oan. Ha'u la hatene ita-nia situasaun saida. Se ita iha situasaun hanesan Ana nian. Maibé iha versíkulu 9, Bíblia dehan katak Ana, nia determina ba ninia an rasik hodi muda ninia situasaun. Hodi labele toman ho situasaun. Tanba Ana nia hanoin buat ida ne'ebé ke ha'u hakarak esplika ba ita-boot sira iha momentu ida-ne'e. Ana nia sente katak iha ninia situasaun, nia labele halo buat ida. Nia hakarak kous, nia hakarak iha oan. Maibé, to'o agora la iha. Entaun, Ana nia foti desizaun hodi muda ninia situasaun. Hanesan mós ita-boot sira. Karik ita-boot sira hela iha fatin ne'ebé ke difisil. Karik ita-boot sira hela iha fatin ne'ebé ke izoladu. Karik ita-boot sira hela iha fatin ne'ebé ke difisil. Ou karik ita-boot sira hasoru difikuldades ruma. Ita labele hela iha situasaun hanesan ne'e. Wainhira ha'u ko'alia katak labele hela iha situasaun hanesan ne'e, katak labele toman ho situasaun hanesan ne'e. Ita presiza hamriik, ou halo hamriik ita-nia fiar. Ita presiza halo hamriik ita-nia esperansa. Ita presiza halo hamriik katak ita-nia fiar katak situasaun ne'ebé ke ita hasoru agora daudaun la'ós permanente. Sei muda. I tenke muda. Entaun, importante ita mós determina ba ita-nia an katak situasaun ne'ebé ke ita hasoru labele hanehan ita, ou labele hamonu ita. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak Ana nia foti desizaun, nia determina ba ninia an rasik. I ha'u gosta iha versíkulu ida-ne'e, versíkulu 14. Pertama Samuel, kapítulu 1, versíkulu 14. Ana nia foti desizaun hodi buka Maromak. Ida-ne'e maka ema barak halo sala. Ema hela iha kondisaun ne'ebé ke ladún, ema hasoru difikuldades, ema hasoru problema, i wainhira ema foti desizaun hodi muda ninia situasaun, nia buka fatin seluk, ou nia buka buat seluk. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak Ana nia buka Maromak. Versíkulu 14 hanesan ohin ha'u dehan, Ana nia bá uma Maromak nian. Ana nia buka fatin ne'ebé sekretu. Ana nia buka fatin ida espesiál ba nia, hodi nia halo diálogu ho Na'i Maromak. I wainhira Ana nia buka fatin hanesan ne'e, hodi hahi'i no hodi adora Na'i Maromak. Iha versíkulu 11, 12 i 13, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak Ana nia halo orasaun ba Na'i Maromak iha fatin sekretu, iha fatin espesiál, iha uma Maromak nian. Ita mós bele halo orasaun iha ita-nia kuartu. Ita mós bele buka fatin ida ne'ebé ke espesiál ba ita, hodi ita halo diálogu ho Na'i Maromak. Ita-nia Na'i Maromak ne'e boot tebes. Ita-nia Na'i Maromak ne'e luar biasa. Ita-nia Na'i Maromak iha fatin-fatin, iha fatin hotu-hotu. Bíblia dehan katak Ana nia buka Maromak hodi halo diálogu. I wainhira Ana komesa loke ninia fuan. Wainhira Ana loke ninia fuan, ninia fuan ba Na'i Maromak, Maromak vizita nia. Maromak ko'alia ho nia. Maromak fó sai liafuan ida. Iha versíkulu 17, ha'u gosta ida-ne'e. Iha pertama Samuel kapítulu 1, versíkulu 17. Wainhira Ana iha uma Maromak nian, mosu profeta ida, mosu Maromak nia atan ida, ne'ebé haree Ana hakne'ak hela iha fatin ne'ebá. Ne'ebé haree Ana tanis hela iha fatin ne'ebá. I wainhira Maromak nia atan nia mai, Maromak nia atan fó sai liafuan ida profétika. Nia dehan, halo bá, Maromak halo bá, konforme ó-nia oan ninia hakarak. Ana simu liafuan profétika ida katak tinan ida, liu, ou tinan ida, wainhira molok atu remata tinan 42 ida. Liafuan profétika. Entaun, ha'u hakarak ko'alia ba ita iha momentu ida-ne'e. Iha situasaun ne'ebé ke ita hasoru, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Halo diálogu ho Na'i Maromak. Ana nia hetan diskriminasaun husi sosiedade. Tanba ninia fatin ou ninia kabun maran. Tanba nia la kous oan. Ana nia hetan diskriminasaun husi família. Tanba nia la konsege halo ninia la'en haksolok. Karik ita hanesan ne'e, hanesan Ana. Ou karik ita-nia problema oin seluk. Ha'u la hatene. Ha'u só hatene buat ida. Ana determina ba ninia an rasik katak Maromak bele muda ninia situasaun ne'ebé ke la di'ak, sei nakfila hodi sai situasaun ne'ebé ke di'ak. Karik ita hasoru difikuldades, karik ita hasoru problema, ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo diálogu ho Na'i Maromak. Buka fatin ida espesiál. Agora ita-boot sira, ita hotu iha karantina, ita la konsege bá igreja. La problema. Liuhusi mensajen ida-ne'e, bele tama ita-nia kuartu. Buka fatin sekretu. I loke ita-nia fuan ba Na'i. Dehan: Na'i, ha'u-nia situasaun hanesan ne'e. Dehan: Maromak, ha'u-nia problema hanesan ne'e. Maromak, ha'u presiza Ita-Boot mai ko'alia ho ha'u. Halo diálogu ida ho Na'i Maromak. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak Ana nia halo diálogu ho Na'i Maromak. Ana ko'alia ho Na'i Maromak. I mosu profeta ida, mosu ema ida. Hanesan mós bele mosu pastór ida, bele mosu ema ida, bele mosu padre ida, bele mosu ema ida ne'ebé ke sei hato'o liafuan ne'ebé di'ak ba ita. Bele mosu ema hodi abensoa mós ita. Bíblia dehan katak Maromak uza profeta ida-ne'e hodi hato'o liafuan. I wainhira liu tiha tinan ida, Ana mosu fali iha ne'ebá, iha fatin ne'ebé ke Ana sempre bá, i nia lori ninia oan, i nia lori ou nia aprezenta ninia oan ba Na'i Maromak. I la Ana la'o hela iha sidade laran ho ninia bensaun. Ana la'o hela iha fatin-fatin ho ninia milagre. Hanesan mós, ha'u hakarak ha'u nu'udar profeta, ha'u hakarak hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, maka ita-nia bensaun, maka buat ne'ebé ke ita presiza, maka buat ne'ebé ke ita husu ba Na'i Maromak, ha'u profetiza, maka sei jadi, sei sai realidade hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Halo hanesan Ana, halo diálogu ho Na'i Maromak, aprezenta, temi ita-nia situasaun ba Na'i Maromak. I Na'i Maromak sei muda situasaun ne'ebé ke la di'ak, ou situasaun ne'ebé ke moruk, hodi sai situasaun ne'ebé ke midar, hodi sai situasaun ne'ebé ke furak. Ha'u profetiza bensaun ba ita-boot nia moris, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, Maromak fó bensaun. Amen.